גייען מיר לערנען דף קט, לעילוי נשמת רבינו מרדכי ברב חיים מאיר, יחיאל בן יצחק, זאגט די גמרא, צייכט מען דא אונטן, הוא היה אומר, יא, קח עמוד ב' אונטן, צוויי שורות פון אונטן, הוא היה אומר, רבינו האט געזאגט, ס'איז א אינטערעסאנטע לשון הוא היה אומר, מ'ווייסט אין פרקי אבות וואס עס שטייט הוא היה אומר מיינט אז דאס איז געווען די מציאות פון די מענטש, ס'איז געווען א מידה וואס ער האט אויסגעארבעט, און די מענטש אליין, די הוא. מען האט אנגעקוקט דעם מענטש האט מען געזען ווי דער מענטש ער האט ער האט ס'האט זיך גערעדט פון אים, דא האט ער דא לכאורה איז אביסל שווער ווייל דא האט ער געזאגט א פראקטישע זאך, ס'קען זיין ער האט אזוי מקפיד אויף נטילת ידיים זאגט ער הוא היה אומר, פון אים האט זיך עס ארויסגערעדט אז מען דארף אזוי מקפיד זיין, זאגט אזוי יד לעין תקצץ, טאמער א מענטש האלט פאר נעגל וואסער און ער לייגט אריין די הענט אין די אויגן, זאגט די גמרא תקצץ זאל מען אפשניידן די הענט, פארוואס? ווייל וויבאלד אז ער מאכט זיך בלינד, ווייל א מענטש לייגט אריין די הענט אין די אויגן פאר נעגל וואסער ווערט ער בלינד, ממילא ס'איז ממילא זאגט מען פאר די מענטש ענדערש שנייד אפ דיין הענט ווי זיך בלינד מאכן, ס'איז גרינג. יד לחוטם, איינער לייגט אריין די נאז, איז אויכעט תקצץ, יד לפה, תקצץ, יד לאוזן, תקצץ. יא אין שולחן ערוך שטייט די לשון יעדע יעדע אבר וואס האט א לאך אז מ'לייגט אריין צו ס'איז די נאז ס'איז די אויגן צו ס'איז ווי יענע איז טאר מען נישט אריינלייגן די פאר נעגל וואסער. יד לחסידה, חסידה איז די פלאץ ווי מ'איז מקיז דם, אמאל האט יעדער מענטש פלעג ארויס נעמען בלוט, און ס'איז דא געווען א לעכל, סא אויב ער לייגט די פלאץ דארט ווי מ'נעמט ארויס בלוט איז אויך תקצץ, יד לאמה, און די און די אמה איז די אבר, איז אויך תקצץ, יד לפי הטבעת, די בעק, תקצץ, יד לגיגית, די פלאץ ווי מ'מאכט שכב, ס'טייטש אויב מ'טאטשט אן מיט נעגל פאר נעגל וואסער, די פלאץ ווי ווי מ'מאכט ווי מ'מאכט שכב, ווי ס'ווייקט זיך די שעורים. איין פלאץ אין שולחן ערוך, שולחן ערוך ווערט געברענגט די זאך דארטן אין אנפאנג שולחן ערוך, יא ד ד ג ד, איז דארטן דארטן שטייט איינע פון די פשטים אז ביי שכב איז א אנדערע זאך, ווען איינער לייגט אריין שעורים לעבן און זיך צו ווייקן, זאל מאכן ביר, איז די מען טאטשט נישט דער באטל, די טאטשן דער באטל מאכט עס נישט גוט, לאז עס שטיין, און יד יד מסמא די יד פאר די. די יד וואס ער רירט צו פאר נעגל וואסער, מסמא, מאכט בלינד, יד מחרשת מאכט טויב, דאס טייטש מען רירט צו די אויער, יד מעלה פליפות, מען לייגט עס אריין אין די מויל אריין ברענגט עס ארויס א שלעכטע ריח פון די מויל, תניא רבי נתן אומר בת חורין היא זו, די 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 מלאך, דאס טייטש פאר מען וואשט זיך נעגל וואסער איז דא א רוח רעה אויף די הענט, און די רוח רעה הייסט בת חורין, זאגט ער ומקפדת, עס איז זייער מקפיד עד שירחוץ ידיו שלש פעמים, ביז מען לייגט ארויף ביז מען גיסט נעגל וואסער דריי מאל. און מ'דארף לייגן דריי מאל מיינט איינס, איינס, צוויי, צוויי, דריי, דריי, און מ'דארף נישט מקפיד זיין די וואסער זאל גיין אויף די גאנצע הענט, ווייל שולחן ערוך שטייט מ'קען זיך וואשן נעגל וואסער אפילו ווייניגער ווי א רביעית, סאו ווייניגער ווי א רביעית איז בערך, יא שטייט שולחן ערוך בערך ביז דא, יא שטייט שולחן ערוך ווייניגער ווי א רביעית, לכתחילה שטייט זיין א רביעית אבער די ווייניגער ווי א רביעית דריי מאל אויף יעדע הענט, אלא מאי. די וואסער דארף נישט גיין מיט די גאנצע, די עיקר איז די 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 בת מלך, אז מען גייט יא, פאר די רוח רעה ארבעט עס זייער גוט, קיצור ס'ארבעט פאר די רוח רעה, די רוח רעה גייט אראפ, מען גיסט דריי מאל, שוין. ס'איז דא מענטשן וואס זענען ביזי זעקס שעה אין א צי וואשן זיי נעגל וואסער, ס'איז דא נישט געגאנגען דארט נישט געגאנגען. זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן, פוך, פוך מיינט אז מען לייגט אריין אין די אויגן, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, ס'איז דא א א געוויסע א געוויסע זאך וואס שמירט אן אין די אויגן, מעביר בת מלך, ס'טייטש רבי יוחנן האט געזאגט אויב ס'איז אויב איינער האט יא אנגעטאטשט די אויגן און ס'איז דא די רוח רעה שורה אויף זיינע אויגן ווייל ער האט עס געטאטשט פאר נעגל וואסער, האט ער א עצה, ער זאל אריינלייגן די שמיר וואס הייסט פוך אין די אויגן, ופוסק את הדמעה, ס'מאכט אז טאמער איינער האט א פראבלעם אז ער האלט אין איין רינען טרערן פון די אויגן, זאגט די גמרא מאכט עס אז די דמעה זאל אוועק גיין, ומרבה שער בעפעפיים, עס מאכט אויך ער זאל האבן אסאך האר, מענטשן האבן זייער ליב צו האבן אסאך האר אויף די אויגן ברעמען, זאגט די גמרא מאכט עס האר אויף די אויגן ברעמען, תניא נמי הכי, רבי יוסי אומר פוך מעביר בת מלך, פוסק את הדמעה ומרבה שער בעפעפיים, ואמר מר עוקבא אמר שמואל, עלין, עלין איז א סארט גראז, אין בהם משום רפואה, דאס טייטש אז א מענטש מעג עס, א מענטש מעג עס עסן אין שבת. דאס טייטש אז זעט אויס געווען מענטשן וואס האבן געהאלטן אז מען עסט די בלעטער איז עס א רפואה, ממילא אויב ס'איז א רפואה טאר מען עס נישט עסן אין שבת וחכמים מורא געהאט וועגן שחיקת סממנים, האט שמואל געזאגט ס'ארבעט נישט, טו אין די וואכן טו עס נישט ס'היילט נישט אויס די אויגן, די סארט בלעטער וואס הייסט עלין, זאגט די גמרא ס'היילט נישט אויס די אויגן, און ער זאגט אין שבת מעגסט עס עסן, זאגט די גמרא אמר רב יוסף כוסברתא אין בהם משום רפואה, ס'איז אויך כוסבר איז אויך א סארט גראז, זאגט די גמרא האט נישט קיין רפואה, אמר רב ששת קישות אין בהם משום רפואה. זעט אויס די אלע זאכן איז געווען מענטשן וואס האבן געהאלטן אז יא, און ממילא זאגט ער אז זאל וויסן אז ס'ארבעט נישט, אמר רב יוסף כוסברתא אפילו לדידי קשה, האט רב יוסף געזאגט ער רב יוסף איז געווען א סומא, געווען א בלינדער מענטש, האט ער געזאגט לכאורה ווען ער עסט כוסברתא וואס גייט אים אן די אויגן, ער זעט דאך עניוועי נישט, זאגט ער ניין אפילו לדידי וואס ער איז בלינד. זאגט די גמרא ווען ער עסט כוסברתא שטערט עס אים, ס'טוט אים וויי די אויגן. זאגט די גמרא אמר רב ששת, גרגירא, גרגירת מחרדל, פון מאסטערד בינס, אויך די זעלבע זאך, אפילו לדידי מעלי, אפילו פאר מיר, ווייל איך עס מאסטערד, רב ששת איז אויך געווען א סומא. די צוויי, סיי רב יוסף סיי רב ששת, זענען געווען בלינד, זיי האבן זיך אויסגעשטאכן די אויגן. ס'איז נישט געווען געבוירן בלינד, זיי האבן עס געטון. ווייל זיי האבן געזען זיי קענען נישט האבן די שמירת עיניים מיט זייער רבי רב, האבן זיי דעסיידעט זיי גייען זיך אויסשטעכן די אויגן. האט ער געזאגט אז לדידי, זאגט ער אפילו לדידי, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא מעלי, זאגט די גמרא אמר עוקבא אמר שמואל, כל מיני קישא שרי. זאגט די גמרא כל מיני קישא שרי, וואס טייטש קישא איז אויך אזא סארט וועדזשטעבל, זאגט די גמרא אלע אלע קישא'ס מעג מען עסן אין שבת, ווייל ווען איינער עסט עס אין שבת איז נישט ניכר, ס'איז נישט בולט אז ער מיינט א רפואה. מיר זעהן שפעטער אין עמוד ב', ווען א מענטש עסט א זאך וואס איז א רפואה, לאמיר זאגן א געוויסע גראז וואס וואס מען ווייסט אז עס איז א רפואה, אבער מיט דעם אלעמען, מענטשן עסן עס סתם אזוי, און אפילו לאמיר זאגן מענטשן עסן עס ווייל עס איז געזונט, מעג מען דאס עסן אין שבת. מען טאר נאר נישט עסן אזא זאך וואס געווענטליך מענטשן עסן נישט, און ער עסט עס פאר א רפואה, דאס טאר מען נישט. זאגט די גמרא, אלע מיני קישות מעג א מענטש עסן, ווייל עס איז א נארמאלע עסן וואס מענטשן עסן, כאטשיג ער ער עסט עס וועגן א רפואה. זאגט די גמרא, לבר מתריזא. אין די מינים פון קישות איז דא א געוויסע וואס ווערט אנגערופן טריזא, די טריזא עסן נישט סתם מענטשן, און טאמער א מענטש עסט עס יא איז בולט אז ער מיינט א רפואה. זאגט די גמרא אמר רב חסדא, שריקא טביא שרי, מען פלעג בראטן א שטיקל פלייש אדער א שטיקל פיש, ווען ס'איז שוין געווען אפגעבראטן, ס'איז נישט געווען יד סולדת בו, ס'איז נישט געווען אזוי בריעדיג, ס'איז געווען הייס אבער נישט בריעדיג, זאגט די גמרא וויל ער ארויפשמירן אויף דעם איי אדער אויל, זאגט די גמרא מען מעג עס טון, כאטשיג. ער מאכט דאך אז די עסן זאל ווערן בעסער, דורך דעם וואס אנגעשמירט אויל, אנגעשמירט איי, איז עס א בעסערע עסן, אפשר זעט עס אויס ווי תיקון, ער איז מתקן די עסן, זאגט די גמרא ניין מען מעג עס טון, אבער אבעבועי ביעא, אבער נעמען אייער און אויסמישן, דאס טייטש נעמען אייער און אריינקלאפן און אויסמישן, זאגט די גמרא איז איז און אפילו ער וויל עס טרינקען אזוי, אדער ער וויל מאכן פיצא, ער וויל נעמען אייער און ער מישט עס צאם און ער לייגט אריין דארטן, איך ווייס וואס מען לייגט אריין, זאגט די גמרא די עצם צאמקלאפן אייער, צאם די, זאגט די גמרא אסור טאר מען נישט, פארוואס? ווייל ס'זעהט אויס ווי ער וויל אפקאכן די אייער. געווענטליך ווען טוט א מענטש אזא זאך ער קלאפט צאם אייער ווען ער וויל קאכן. כאטשיג ער וויל עס טון א אנדערע וועג. זאגט די גמרא ווייל געווענטליך ווען א מענטש טוט עס ווייל ער וויל קאכן איז דא א מראית עין כאילו ער גייט יעצט קאכן. זאגט די גמרא דביתהו דזעירי, די ווייב פון זעירי די רעבעצן עבדה ליה לחייא בר אשי. חייא בר אשי איז געווען א תלמיד פון זעירי. איז אמאל ער געקומען צום אויף שבת צום רעבן. איז ער געגאנגען האט ער געמאכט האט ער געמאכט די זאך. מ'האט גענומען א בראטן א שטיקל פלייש וואס איז געבראטן אדער א שטיקל פיש וואס איז געבראטן. ער האט ארויפגעלייגט, און זי האט ארויפגעלייגט אויף דעם, ווען ס'איז שוין נישט געווען בוילינג, האט ער ארויפגעלייגט אייער אדער אויל, זאגט די גמרא ולא אכל, ער האט נישט געוואלט עסן, ער האט ער האט געפילט אזוי ווי מ'איז מתקן דעם מאכל אין שבת, אמרה ליה לרבך עבדי ליה, פאר דיין פאר דיין רבי, וואס טייטש פאר מיין מאן זעירי פלעג איך מאכן אזוי, און ואכל ער פלעג עסן, ואת לא אכלת, זעט אויס צו ער האט שוין נישט געלעבט זעירי, צו די מעשה איז געווען. אז דער רבי איז אוועק געפארן פאר שבת, איך ווייס וואס, האט ער געזאגט פארוואס ביסטו פרומער פון דיין רבי, פאר דיין רבי טו איך עס און ער עסט עס, פארוואס דו עסט נישט? זאגט די גמרא, אבער למעשה האט ער נישט געגעסן, יא נישט אלעס וואס דער רבי טוט דארף מען נאכטון, נאר ער האט געהאלטן מען טאר נישט, זאגט די גמרא פארוואס האט זעירי געהאלטן אז מען מעג יא, זעירי לטעמיה דאמר זעירי, נותן אדם יין צלול ומים צלולים לתוך המשמרת, א מענטש מעג אריינלייגן קלארע וויין. און קלארע וואסער אין א משמרת אין א זייער בשבת ואינו חושש, נישט דא קיין פראבלעם פון זייען, דאס טייטש איינער לייגט אריין אין א זייער וויין כדי עס זאל ווערן זאל ארויסגיין די פיצי שמוצעלעך, זאגט די גמרא מען מעג עס טון אין שבת, פארוואס? וויבאלד אז מען קען עס טרינקען אן דעם אויכעט, סאו איז נישט די פשט אז כ'האב בורר מיינט כ'האב מברר געווען צוויי אנדערע זאכן, אויב ס'איז איין זאך, און למשל א זאך וואס די סדר איז א מענטש עסט עס, למשל מיט די שאלאכץ, לאמיר זאגן א עפל, געווענליך עסט א מענטש די שאלאכץ פון א עפל, ער האט דעסיידעט יעצט די שבת ער וויל נישט עסן די שאלאכץ, איזה סיבה שיהיה. פסח. יא, פסח דארף מען טראכטן וועגן דעם, אבער על כל פנים יא, יעצט וויל ער נישט עסן די שאלאכץ, איז בפשטות דעמאלטס מעג מען אפפילן די שאלאכץ אפילו מיט א פילער, אפילו אפשיילן מיט א פילער איז דין אז ס'איז משמר, יא, ס'איז עכט בורר דאורייתא, ווייל מיט א כלי איז בורר, יא, אבער אויב די זאך איז א אוכל. איך בין נישט מפריד א אוכל פון א אוכל, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז איין זאך, ס'איז א עפל, איז דא א דין אויף די שאלאכץ אדער אן אנדערע למשל עסן פיקלעך, פיקלעך מיט די שאלאכץ, יעצט האט ער דעסיידעד ער עסט נישט די פיקלעך די שאלאכץ, מעג ער עס אפשיילן אפילו מיט א פילער אויכעט, פארוואס? ווייל איך, ס'איז נישט איך בין מפריד דא צוויי זאכן, ס'איז איין זאך, סא דאס זאגט ער אזוי, וויבאלד מ'קען עס עסן מיט דעם, יעצט כ'האב עס אפגעטיילט, כ'האב נישט אפגעטיילט צוויי זאכן, כ'האב נישט מפריד געווען צוויי זאכן, זאגט די גמרא דאס איז אויכט אזוי, וויבאלד ס'איז דא מענטשן וואס טרינקען די וויין, מיט די מיט די קליינע ווייסע שטיקעלעך, און יעצט האט ער דעסיידעט עס ארויסצונעמען, זאגט די גמרא האט ער נישט מפריד געווען צוויי זאכן, ס'איז איין זאך, זאגט די גמרא, אלמא כיוון דמשתתי הכי, וויבאלד מענטשן טרינקען עס אזוי, אן דעם וואס מ'נעמט ארויס די שמוץ, איז לאו מידי קעביד, הייסט נישט ער האט עפעס געטון. הכא נמי כיוון דמסאחי לחי, ווייל די געבראטענע שטיקל פיש און פלייש עסט מען, קען מען עסן אפילו אן דעם וואס מ'לייגט ארויף די אויל, מ'שמירט ארויף די אייער. זאגט די גמרא אז מיט דעם וואס ער האט עס צוגעלייגט עס געמאכט אביסל מער ספייסי אביסל מער געשמאק, לא מידי קעביד הייסט נישט ער האט מתקן געווען די זאך. אמר עוקבא מי שנקבה ידו או רגלו, טאמער איינער האט געכאפט א געכאפט א קלאפ די הענט אדער פיס, און למעשה איז אז די בלוט, צי די בלוט רינט ארויס אינדרויסן צי אפילו אינעווייניג, ער זעט ווי ס'ווערט א בלעק און בלו מארק און ער וויל אפשטעלן די בלוט. זאגט די גמרא צמתה ביין, צמתה מיינט ער טוט עס צאמשרומפן, דאס טייטש ער מאכט די בובו אינעווייניג זאל ווערן זאל ווערן צאמגעצויגן מיט וויין, מען לייגט עס אריין אין וויין, זאגט די גמרא וויין, די שארפקייט פון די וויין ציט צאם די אדער און עס מאכט זאל סטאפן צו בלוטן, זאגט די גמרא ואינו חושש ס'הייסט נישט רפואה, פארוואס הייסט נישט פאר רפואה? ווייל ס'דא אסאך מענטשן וואס לייגן סתם אזוי די הענט, די אמאליגע צייטן, איך ווייס נישט היינט מעג מען עס טון ווייל היינט קיינער טוט עס נישט, אבער אמאליגע צייטן איז געווען א נארמאלע זאך זיך אנצושמירן מיט וויין, וויין איז געווען א זאך וואס מענטש פלעגט זיך שמירן, ממילא זאגט די גמרא ווען ער טוט עס איז נישט איז נישט בולט אז ער מיינט פאר א רפואה. פרעגט די גמרא איבעיא להו חלא מאי, וואס טוט זיך מיט עסיג? טאמער עסיג, עסיג איז אויך א נארמאלע סדר? זאגט די גמרא אמר רב הלל לרב אשי, כי הוינן בי רב כהנא אמרי, ווען מ'איז געווען ביי די בית מדרש פון רב כהנא האט ער געזאגט חלא לא. חלא עסיג טאר מען נישט נוצען, ווייל ס'דערקענט זיך יא אלס א רפואה, ווייל געווענטליך מענטשן שמירן וויין שמעקט גוט, סאו אמאליגע צייטן האט מען געיוזט וויין פאר א שמעק, מ'פלעג ארויפלייגן די פלאר איז געווען זאמטיג האט מען ארויפגעגאסן וויין עס זאל אראפלייגן די שטויב און ס'האט גוט געשמעקט. במילא אויף די גוף האט מען אויך אנגעשמירט וויין, במילא האט נישט בולט געווען ס'מיינט א רפואה, אבער מה שאין כן עסיג, פלעגט נישט א מענטש ארויף שמירן עסיג אויף זיינע הענט ווייל ס'שמעקט נישט גוט, במילא זאגט די גמרא טאמער ער טוט עס יא ווייל ער האט געכאפט א קלאפ איז בולט אז ער מיינט א רפואה. אמר רבא, והנהו בני מחוזא, די מענטשן פון מחוזא, רבא איז געווען דער רב אין מחוזא, ער האט געהאט אסאך פאן מיט זיין קהילה, ס'זענען געווען מענטשן וואס די מענער פלעגן נישט ארבעטן, בקיצור זיי האבן געהאט אסאך מאל פון די בני מחוזא, האט ער געזאגט והנהו בני מחוזא כיוון דמפנקי, רבא דער בעל המימרות האט געזאגט, אויב א מענטש איז א רב פון א שטאט און די קהילה האט אים נישט פיינט, איז ער נישט קיין רב. ער האט געהאט צרות פון זיין קהילה, האט ער געזאגט, אזוי ארבעט עס, א רב זאגט, זאגט, און מען האט אים פיינט, ער מיינט נישט, אקעי, אנדער שיעור אבער. שוין זאגט די גמרא, אבער והנהו בני מחוזא, יא כיוון דמפנקי, זאגט די גמרא, ווייל זיי זענען מפונקים, זאגט די גמרא, עס טייטש זענען מענטשן זיי ארבעטען נישט, זיי זענען זיצן אזוי און זיי פרעסן זיך אן, זאגט די גמרא, אפילו חמרא נמי מסי להו, זאגט די גמרא, וויבאלד זאגט די גמרא, ביי זיי, זאגט די גמרא, איז אפילו וויין איז א שטארקע זאך, און זעט אויס זיי פלעגן זיך נישט אנשמירן סתם אזוי מיט וויין, ווייל וויבאלד זיי זענען געווען מפונקים, אויב זיי האבן ארומגעשמירט וויין אויף זייערע סקין, האט עס זיי פארברענט. א מענטש וואס ארבעט און דאס איז די שטארקייט פארברענט נישט זיין פלייש, אבער א מענטש וואס איז א מפונק קען די שטארקייט פון די וויין פארברענט נישט ער עס נישט סתם אזוי, ממילא אויב ער טוט עס יא איז בולט ער מיינט א רפואה. זאגט די גמרא רב הונא איקלע לבי רב אשי, חזא דדריכא ליה חמרא אגביה דכרעיה, א דאנקי האט געגעבן א טרעט ארויף אויף זיין פיס, און ס'האט געגעבן א, און די מעשה איז געווען, ס'האט, ער האט אנגעהויבן צו באקומען א בלעק און בלו מארק, און ס'האט אנגעהויבן צו ווערן אויפגעשוואלן זיין פיס, סאו וואס האט ער געטון, איז חזייה האט ער געזען דדריכא, האט ער, ויתיב קא צמית ליה בחלא, איז ער געגאנגען האט ער אריינגעלייגט זיין פיס אין עסיג, און ער האט געוואלט אז ס'זאל צאם, זאל ווערן די, די, קיצור די, די, די אדער דארט וואס האט געפלאצט זאל ווערן צאמגעצויגן. זאגט די גמרא, אמר ליה האט רב הונא אים געזאגט, לא סבר לה מר, להא דאמר רב הלל חלא לא, אז עסיג טאר מען נישט, וואס לייגסטו עס אין עסיג? אמר ליה, גבי יד וגבי רגל שאני. ווען מען כאפט א בובו אויף די זייט פון די הענט אדער ביי די פיס פון אונטן איז נישט א סכנה. ס'איז נישט קיין סכנה, במילא אויב ס'איז נישט קיין סכנה, ס'איז נאר אז מען זאגט ער באקומט א בלעק ענד בלו מארק, אה שוין. סאו א בלעק ענד בלו מארק איז נישט קיין סכנת נפשות, אדער אפילו ס'רינט ארויס בלוט איז אויך נישט סכנת נפשות. במילא האט ער געזאגט די שאלה צו מען מעג עס מאכן מיט וויין, מעג עס מאכן מיט עסיג. זאגט ער ניין ער כאפט א. איז נישט חילוק צו מען שמירט עס אן צו מען לייגט אריין די, מען האט אריינגעלייגט די פיס. סאו ס'איז נישט אנגעשמירט, ס'איז נאר אריינגעלייגט. ס'איז נישט א שאלה פון שמירן, די שאלה איז אויב עס איז בולע צו א רפואה טאר מען עס נישט טון. סאו למעשה געווען ס'האט בולע געווען צו א רפואה. ממילא זאגט די גמרא אבער וגבי יד וגבי רגל זאגט די גמרא ווען איינער כאפט דארט א קלאפ קען נישט זיין א סכנה. ממילא אז ס'קען שוין זיין א סכנה, יא. ממילא אויב ס'קען שוין זיין א סכנה איז א אנדערע מעשה. איז דאמאלס איז אפילו לאמיר זאגן אז ס'איז פיקוח נפש אויכעט מותר. דאס הייסט מ'מעג טון וואס ממילא מעג מען טון אלעס. זאגט די גמרא. איכא דאמרי חזייה דקא צמית ליה בחמרא, האט ער געזען אז ער שמירט אן וויין. אמר ליה לא סבר לה מר להא דאמר רבא, הנהו בני מחוזא כיון דמפנקי אפילו חמרא נמי מסי להו, ומר נמי הוא מפנק, דו ארבעסט דאך נישט, דו לערנסט דאך א גאנצן טאג, דו שמירסט נישט אן קיינמאל קיין וויין אויף דיין פלייש ווייל דו ווייל ס'וועט פארברענען דיין פלייש, ממילא איז די פשט אז ווען דו טוסט עס אין שבת איז בולט אז דו טוסט עס פאר א רפואה. אמר ליה, גבי יד גבי רגל שאני, אזוי איז גמרא פריער, דאמר רב חייא בר מתנה אמר רב. גבי יד גבי רגל הרי כמכה של חלל, אזוי ווי א מכה פון חלל, מכה של חלל מיינט יעדע פלאץ ווי ס'איז דא א חלל אין די גוף, למשל איינער כאפט א קלאפ אדער לעבן די הארץ אדער לעבן די בויך, ווייסט, אין די פלאץ ווי ס'איז דא א חלל, דא די ביי די חלק פון די הענט איז נישט דא קיין חלל, ס'איז נישט דא קיין ספעיס, אבער דארט ווי ס'איז דא אין די גוף איז דא א חלל, יעדע קלאפ וואס א מענטש כאפט דארט איז סכנת נפשות, ממילא האט ער געזאגט אז די גבי יד וגבי רגל, כאטש ס'איז נישט דא קיין חלל דא, ס'איז אנגעפילט, הייסט אויכעט א מכה של חלל, איז כמכה של חלל, ווי ס'איז א מכה וואס איז אין די חלל הגוף, און מכנה להם את השבת. זאגט די גמרא תנו רבנן, רוחצין במי גרר, מ'מעג זיך וואשן אין שבת במי גרר, במי חמ, גרר איז געווען א סארט וואסער, ס'איז א סארט וואסער אין ארץ ישראל, במי גרר, במי חמתן, במי אסיא ובמי טבריה. יעצט די וואסער זענען געזאלצענע וואסער, ווען א מענטש גייט זיך וואשן דארטן, עפעס זעט עס מער אויס ער וואשט זיך פאר א רפואה, זאגט מען מ'מעג עס טון, ווייל עס איז דא נארמאלע מענטשן וואס זיי וואשן זיך סתם אזוי אפילו ווען עס איז נישט קיין רפואה, יא ממילא מעג מעג מען זיך וואשן די וואסער אין שבת. זאגט די גמרא, אבל לא, נאכן ווען חכמים האבן שוין גוזר געווען אז מ'טאר זיך נישט וואשן, רעדט די גמרא רעדט דא פאר די גזירה פון רחיצה, מ'רעדט דא אלס די דין פון רפואה, זאגט די גמרא מעג מען, אבל לא בים הגדול. אין די ים הגדול איז געווענטליך מענטשן וואשן זיך דארט נישט, ממילא טאמער איינער וואשט זיך יא אין די ים הגדול מיינט עס ער מיינט א רפואה, ולא במי משרה, וואסער וואס מען האט געווייקט פלאקס, זאגט די גמרא עס שטינקט, און קיינער טוט עס נישט פאר סא קיינער טוט עס נישט פאר די פאן, איינער טוט עס יא ער טוט עס ווייל ווייל עפעס ער האט א ער האט א געוויסע מכה און ער דארף ער דארף עס איינווייקען אין שארפע, די מי משרה איז געווען שארפע וואסער, און ממילא דערקענט זיך עס אז ס'איז א רפואה. אדער ולא בימה של סדום, ים של סדום איז די מים ים המלח, אין ים המלח טאמער איינער וואשט זיך איז בולט אז ס'איז א רפואה, זאגט די גמרא ורמינהי, רחצה במי טבריה ובים הגדול, שטייט אין די ברייתא מעג יא, אבל לא במשרה ולא בימה של סדום, קשיא ים הגדול ים הגדול, אמר רבי יוחנן לא קשיא, הא ר' מאיר הא ר' יהודה, דתנן, כל הימים כמקווה, שאלה איז מ'מעג גיין אין א ביטש, מעג מען זיך טובל'ען, א פרוי דארף גיין טבילה, מעג זי גיין אין א ביטש זיך טובל'ען, שאלה איז וואס איז א וואס איז א ים? א ים הייסט א מעיין, א קוואל, צו א ים הייסט רעגן וואסער? אויב ס'הייסט רעגן וואסער דארף עס זיין א מקווה, מקווה מים מיינט אז די וואסער טאר נישט פארן, די וואסער דארף זיין אויף איין פלאץ, מקווה מיינט צאמגעזאמעלטע וואסערן, אויב ס'הייסט א מעיין, א קוואל, א קוואל מעג פארן, סאו וואס איז א ים? א ים הייסט א קוואל צו א ים הייסט מי גשמים? סאו זאגט די גמרא, זאגט דאך די משנה כל הימים, אלע ימים זאגן איז כמקווה, הייסט ווי א מקווה, און די דין איז אז די וואסער דארף זיין צאמגענומען. אויב דו ווילסט זיך גיין טובל'ן ווי די וואסער פארט, איז געווענליך א וואסער האלט אין איין פארן, קען מען זיך נישט טובל'ן דארט. שנאמר, וויאזוי ווייס איך אז יעדע וואסער הייסט א מקווה? שנאמר ומקווה המים קרא ימים. אלע אנגעזאמעלטע וואסערן האט דער אייבערשטער גערופן ימים, זעט מען אז אלע ימים הייסט מקווה, און אז ס'הייסט מקווה דארף עס זיין צוזאמגעזאמעלטע וואסער. דאס טייטש אין אנדערע ווערטער, ער האט געהאלטן אז אלע ימים, רוב וואסער איז רעגן וואסער. אמת ס'קומט וואסער פון אונטער דער ערד אויכעט, אבער רוב וואסער איז מקווה איז רעגן וואסער, אויב אזוי די רעגן וואסער איז מבטל די קוואל וואסער, במילא קען מען זיך נישט טובל'ען דארט, מען דארף מאכן א מקווה. דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר, ים הגדול כמקווה, נאר די ים הגדול, זאגט די גמרא די ים הגדול איז די אנדערע זאגן ס'מיינט די אוקיינוס, יא די נו יא אוקיינוס איז די פאסיפיק אושען, אטלענטיק אושען, כ'ווייס איינע פון די צוויי, מסתמא ביידע די זעלבע, זאגט די גמרא דאס ווערט גערעכנט ווי א מקווה, פארוואס? ווייל ווייל ער לערנט. ווייל ער לערנט אז דער ים הגדול, די פאסיפיק אושען, דארט פארט אריין די וואסער פון די גאנצע וועלט, אלע וואסער וואס קומט אן אהין, ממילא דאס, דארט דאס האט רוב וואסער, אבער סתם א אנדערע ים, קלענערע ימים זאגט די גמרא, איז רוב וואסער קוואל וואסער, זאגט די גמרא ולא נאמר ימים, פארוואס זאגט איי אין תורה שטייט ימים, ים איז משמע אלע ימים ווערט גערעכנט כמקווה, ניין, זאגט ער די ימים וואס די תורה שרייבט גייט די תורה ארויף אויף די. אויף די פאסיפיק און אטלענטיק אושען, און די תורה שרייבט ימים שיש בו מיני ימים הרבה, ווייל אלע נחלים, ווייל אלע ווייל אלע וואסערן פון די גאנצע וועלט קומט אן אהין, וועגן דעם הייסט עס ימים, ס'האט אין זיך אסאך וואסערן, רבי יוסי אומר כל הימים טהורים בזוחלין, ופסולים לזבים ומצורעים לקדשן במי חטאת, רבי יוסי טענה'ט אזוי, רבי יוסי זאגט, אמת אז ס'איז דא רוב קוואל וואסער, און ער האלט אז און ס'קען זיין לאמיר זאגן אפילו ס'איז נישט דא רוב קוואל וואסער, לאמיר זאגן ס'איז דא רוב רעגן וואסער, וויבאלד אבער למעשה ס'איז קאנעקטעד מיט די וואסער פון אונטן די ים איז עס כשר זיך צו טובל'ן, ווען איינער זאגט די גמרא וואס דאס טייטש אזוי, ער לערנט אז ס'דארף נישט זיין קיין מקווה, ס'דארף נישט זיין, ס'מעג זיין זוחלין ווייל ס'איז קאנעקטעד מיט א מיט א מים חיים, במילא אויב אזוי מעג מען, אבער ווען איך דארף האבן מים חיים, ווען די תורה האט געזאגט איך דארף מים חיים, א זב האט די תורה געזאגט, אין פרשת מצורע שטייט אז א זב. נישט א פרוי וואס איז א זבה, א זב, א זב מיינט איינער וואס האט וואס די אבר איז אים קראנק און ס'רינט, און א זב דארף האבן מים חיים, אדער א אדער א אדער א מצורע, א מצורע ווען ער ענדיגט זיין צרעת דארף גיין אין א מים חיים, דארף גיין אין א קוואל, ער קען נישט גיין אין דעם ווייל ס'דא רוב רעגן וואסער. ווען ס'איז א שאלה צו ס'איז זוכרים צו ס'איז נישט זוכרים קען איך יא גיין דעם ווייל ס'איז קאנעקטעד מיט א מים חיים, אבער ווען איך דארף האבן מים חיים איז נישט מים חיים ס'איז מער רעגן וואסער, זאגט די גמרא, אין אנדערע ווערטער ער מאכט א פשרה, די פריערדיגע צוויי ר' מאיר קריגן זיך ארום צו ס'איז דא רוב רעגן וואסער צו ס'איז דא רוב מים חיים, ער זאגט ס'איז דא רוב רעגן וואסער מיט דעם אלעמען איז עס כשר פאר א מקווה, הלכה שולחן ערוך איז עס כשר פאר א מקווה, קען גיין אין א ביטש. מען פלעג עס טון אינדערהיים אין רוסלאנד ווען ווען זיי האבן זיך נישט זיי האבן נישט געלאזט האבן קיין מקוואות האט מען געטון איינע פון די עצות איז געווען אז געגאנגען צו די ביטש סאו די מעשה איז אז סאו דער קלויזנבורגער רב האט געזאגט אז אמאל זעט מען א פרוי ווייסט בקיצור מען זעט אז מען זעט מענטשען ווערן בעלי תשובות האט ער געזאגט ווייל די מאמע איז פונקט געגאנגען אין די ביטש די טאג וואס זי האט געדארפט גיין אין די מקווה איז זי געגאנגען פונקט צו די ביטש. שוין, במילא איז די מאמע געגאנגען אין מקווה. שוין, זאגט ער, שוין על כל פנים וואס ברענגט די גמרא יעצט? ברענגט די גמרא א מחלוקת צו א וואסער, צו די ים הגדול ווערט גערעכנט ווי מים חיים צו נישט? די גמרא געהאלטן אזוי, איז עס מים חיים היילט עס. איז עס סתם רעגן וואסער? איז עס סתם רעגן וואסער. סאו די גמרא האט געהאלטן יעצט פונקט אזוי ווי זיי קריגן זיך צו ס'איז מים חיים צו ס'איז רעגן וואסער, איז עס אויך לגבי רפואה, צו ס'היילט צו ס'היילט נישט. מתקיף רב נחמן בר יצחק. אה, דאס איז גוט. אה, גיימיר שווימען. אימור דפליגי, אימור דפליגי לענין טומאה טהרה. אבער לענין שבת, זאגט די גמרא, די שבת איז א רפואה'דיגע שאלה, מען דארף זען די מציאות, ס'היילט יא ס'היילט נישט, גייסט מיט א לומדות, ס'איז אויב ס'איז מים חיים היילט עס, אויב ס'איז רעגן וואסער היילט עס נישט, זאגט די גמרא ס'איז נישט ריכטיג, קוק די מציאות, ס'היילט יא ס'היילט נישט, ממילא די גמרא טענה'ט אפילו דו זאגן אז ס'איז רוב רעגן וואסער, אויב דו זעסט אבער אז ס'היילט ווייל ס'איז קאנעקטעד צו מים חיים היילט עס, אויב אזוי איז עס א אנדערע שאלה צו ס'היילט יא, צו א מענטש טוט עס לרפואה צו א מענטש טוט עס נישט לרפואה, זאגט די גמרא מי שמעת ליה אלא לרב נחמן בר יצחק לא קשיא. הא דאישתי הא דלא אישתי, ס'ווענדט זיך צו ער בלייבט זיצן אין די וואסער צו נישט, ער גייט אריין אין די, ער גייט אריין אין פאסיפיק אושען און ער ווייקט זיך דארטן, און ער איז דארט א לאנגע צייט, דאס טוט ער לרפואה, דאס טוט מען נישט זיך צו וואשן. איז אויב זאגט די גמרא ס'איז שתי, זאגט די גמרא, איז אויב אויב ער טוט, ווייל למעשה ס'איז ס'איז געזאלצענע וואסערן, א מענטש קען, געווענליך טוט נישט א מענטש, אפילו א מענטש וויל זיך אפקילען, גיט ער א דזשאמפ אריין א דזשאמפ ארויס. אבער טאמער א מענטש זיצט דארטן, זיצן דארטן איז בולט אז ער טוט עס פאר א רפואה, איז אויב ס'איז השתהו טאר מען נישט, לא השתהו מעג מען יא. מאי אוקימתא לבתרייתא דלא השתהו, זאגט די גמרא וועגן זאגט די גמרא וועגן דעם מעג מען יא, אי דלא השתהו אפילו במי מישרא נמי, אפילו אין וואסער וואס מען ווייקט פשתן, זאגט די גמרא מענטשן אמאל פלעגן זיך ס'איז הייס, און א מענטש האט אפילו אריינגעדזשאמפט אין אפילו א שטינקעדיגע וואסער אבי ער זאל זיך ווערן אפגעקילט, יא. אונז פארשטייען עס נישט ווייל אונז האבן וואסער, אבער דעמאלס איז געצייטן, דעמאלס איז געצייטן איז געווען א נארמאלע זאך. זאגט די גמרא דתניא, רוחצין יא במי טבריה, געדענקסט האבן געלערנט די משנה אויב א פאדל אין די סטריט, יא די פאדל אין די גאס, יא אין די זומער טאנצט מען אריין דערין, יא היינט לייגט מען שוין גומא, אבער אזוי איז אמאל געווען. זאגט די גמרא דתניא, רוחצין במי טבריה ובמי מישרא, ובימה של סדום, ואבא שיש לו חטטים בראשו, אפילו ער האט פימפלס און ער וויל ער וויל גיין דארטן פאר רפואה, און זאגט די גמרא מעג, במה דברים אמורים, פארוואס אפילו ווען ער האט פימפלס מעג ער, ווייל וויבאלד אז מענטשן וואס האבן נישט קיין פימפלס טוען עס אויך, סאו ווען ער, אפילו ער טוט עס ווייל ער האט פימפלס און עס איז בולט אז ער טוט עס פאר דעם, וויבאלד אבער סתם מענטשן טוען עס, איז נישט, טוט ער נישט א זאך וואס איז בולט פאר ס'א רפואה. במה דברים אמורים שלא נשתהו, אבל נשתהו, טאמער ער פארזוימט זיך דארט, קיינער טוט זיך ווען איינער וויל זיך אפקילן פארזוימט זיך נישט דארט איז יא אסור, אלא ים הגדול ים הגדול, זאגט די גמרא במילא פרעגט די גמרא אויב דו האסט געזאגט סאו ווילסטו זאגן דאס לחילוק פון ים הגדול, פרעגט די גמרא אויב אויב ס'רעדט זיך ווען ער פארזוימט זיך, זאגט די גמרא ער פארזוימט זיך נישט מעג מען אין די ים המלח אויכעט, אזוי האט ער דאך געזאגט אין ים המלח איינער דזשאמפט אריין ווייל ער וויל זיך אפקילן, זאגט די גמרא מעג ער, זאגט די גמרא מוזטו דאך דעמאלטס זאגן אז ס'רעדט זיך ער פארזוימט זיך יא. נו, אויב ער פארזוימט זיך יא, וואס איז די תירוץ אויף ים הגדול ים הגדול? אויב פארזוימט זיך טאר מען נישט אין ים הגדול אויך נישט, וואס איז די ערשטע ברייתא מעג יא? אלא לא קשיא, הא ביפין שבו הא ברעין שבו. ביי די ים הגדול אליין, פאסיפיק אושען, אטלענטיק אושען, איז דא מקומות ווי ס'איז שענער די וואסער, איז דא פלעצער ווי די וואסער איז שמוציג, דארט ווי די וואסער איז שמוציג איז זאלצן, זאגט די גמרא דערקענט זיך אז ער מיינט לרפואה, זאגט די גמרא טאמער ווי די וואסער איז אביסל בעסער, זאגט די גמרא מעג מען יא, זאגט די גמרא. מי מישרא אמי מישרא, און דאס טייטש ווען ס'איז, אין אנדערע ווערטער ווען ס'איז יפים מעג ער אפילו ווען ס'איז השתהו, אזוי בלייבט יעצט די גמרא, ווען ס'איז לא השתהו איז טאמער גיט א דזשאמפ אריין א דזשאמפ ארויס זאגט די גמרא מעג מען איבעראל, אזוי איז די גמרא געבליבן יעצט. ווען זאג איך אז מ'טאר נישט? נאר ווען ס'איז א וואסער וואס איז א וואסער וואס איז א שטינקעדיגע וואסער, א מענטש גייט נישט אריין אין שטינקעדיגע וואסער און זיך פארזוימען דארט, אויב אבער זאל מען זיך יא אויסבולען צו רפואה, זאגט די גמרא די גיסא אין די גוטע חלקים פון די וואסער, מען זעט אז די וואסער איז קלין, זאגט די גמרא דאמאלטס מעג מען יא. מאי מישרא מאי מישרא נמי לא קשיא הא דלא שתאי, ס'טייטש אין די צווייטע אין אויבן די ערשטע ברייתא שטייט ביי מישרא טאר מען נישט, אין די צווייטע ברייתא שטייט אז מען מעג יא, זאגט די גמרא יא, ס'ווענדט זיך צו שתאי צו לא שתאי, לא שתאי מעג מען ווייל ער קילט זיך אפ, און שתאי טאר מען נישט. זאגט די הייליגע משנה, אין אוכלין אזוב יוון בשבת, ס'איז דא א געוויסע גראז הייסט אזוב יוון, מען טאר עס נישט עסן אין שבת, משאינו מאכל בריאים, ווייל א געזונטער מענטש עסט עס נישט, געווענליך ווער עסט אזוב יוון? נאר א מענטש וואס איז קראנק, אבער א נארמאלער מענטש עסט עס נישט, ממילא איז מוכרח אז ס'איז א רפואה. אבל אוכל הוא את היעזר, יעזר איז א אנדערע סארט גראז וואס נארמאלע מענטשן עסן עס אויך, און אפילו ער עסט עס לרפואה, ער עסט נישט סתם אזוי יעזר, נאר ווען ער האט בויך וויי, עסט ער האט בויך וויי עסט ער דזשינדזשער, יא? סאו זאגט די גמרא אז ס'איז בולט אז ס'איז א רפואה ווייל סתם אזוי עסט ער עס נישט, אבער וויבאלד ס'איז דא מענטשן וואס עסן עס סתם אזוי אויך, מעג ער עס עסן לרפואה אויך. זאגט ער ושותה אבוברואה, אבוברואה איז אויך נישט די סדר צו טרינקען, ער זאגט די גמרא, ער זאגט די גמרא ער טרינקט עס נישט געווענליך, נאר ווען ער האט בויך וויי מעג ער עס טון, ווייל ס'איז דא נארמאלע מענטשן וואס זיי טרינקען עס אויך. זאגט די משנה כל האוכלין יעדע זאך וואס איז א עסן, אוכל אדם לרפואה. מעג א מענטש עס יעדע זאך וואס איז א מאכל בריאים וואס יעדער מענטש עסט עס, מעג ער עס עסן לרפואה, וכל המשקין שותה, און אלע משקין מעג א מענטש טרינקען לרפואה, קיצור מי דקלים וכוס עיקרין, מי דקלים מיינט וואסער וואס מען נעמט פון א דקל בוים, און א כוס עיקרין מיינט אז מען פלעגט נעמען עפעס ווארצלעך פון א געוויסע גראז, מען פלעגט עס אויסמישן מיט וויין, און א פרוי וואס האט, עס איז געווען בירט קאנטראל, א פרוי וואס האט געוואלט האבן זייער א גרינגע בירט קאנטראל, מען טרינקט די כוס עיקרין און מען קען מער נישט האבן קיין קינדער, זעט אויס ס'רייסט אויס די אוועריס, און זאגט די גמרא. זאגט די גמרא, יא, די גמרא ברענגט דארט פון רב חייא, די ווייב פון רב חייא פלעגט האבן זייער שווער קינדער, זי האט געהאט טווינס אלעמאל, די גמרא ברענגט איין קינד איז געבוירן צו 7 חדשים, זי פלעגט ווערן פרעגנענט צוויי מאל בשעת זי איז געווען פרעגנענט, און די גמרא ברענגט זי איז געווען זייער שווער פאר איר, סאו האט זי געוואלט פרעגן איר מאן צו זי מעג טרינקען כוס של עיקרין, איינמאל זי האט שוין געהאט איין סעט צווילינג יונגלעך, איין סעט צווילינג מיידלעך, האט זי דעסיידעד ענאף איז ענאף, שוין, זי וויל פרעגן איר מאן א שאלה צו זי מעג טרינקען כוס של עיקרין, זי וועט פרעגן איר מאן, איר מאן וועט איר נישט ענטפערן. יא, סאו האט זי האט זי מחליט געווען אז זי פארשטעלט זיך ווי עפעס א אנדערע רעבעצין, זי האט זיך פארשטעלט, איז זי געגאנגען די רייע צו פרעגן די רב א שאלה, האט זי געפרעגט רב חייא רבי א פרוי מעג טרינקען א כוס של עיקרין? יא, א פרוי איז נישט מחויב צו האבן קינדער. שוין, האט זי געטרינקען. נאכדעם האט רב חייא געכאפט דאס איז געווען זיין ווייב, זאגט ער יוי א שאד, אפשר וואלט איך געקענט האבן נאך א סעט צווילינג. שוין, זאגט די גמרא די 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 אה? זאגט די גמרא. און דער רב חייא האט געזאגט אז יא, אז מען דארף איר דאנקען, זי היט אויף די קינדער, יא. זאגט די גמרא, וכוס עיקרין מפני שהן לירוקה, הן לירוקה מיינט ווייל ס'איז גוט פאר געל זיכט. ס'טייטש די משנה זאגט אז אז וויבאלד דאס איז געמאכט פאר געל זיכט, ס'איז נישט געמאכט פאר נארמאלע פאר נארמאלע טרינק, במילא איז בולע צו א רפואה. טאר מען נישט טרינקען שבת. טאר מען נישט טרינקען שבת. אבל שותה הוא מי דקלים לצמאו. אבער מי דקלים זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ווען ער איז דארשטריג, זאגט די גמרא מעג ער עס מעג ער עס טרינקען, וואס טייטש אויב א מענטש איז דארשטריג, ער האט נישט קיין צווייטע זאך צו טרינקען, ער האט אינדערהיים נאר דאס, מעג ער עס טרינקען. וואס טייטש די כלל גייט אזוי, א מענטש עסט א רפואה און ער מיינט עס, א מענטש עסט א רפואה און און ער מיינט עס נישט פאר לרפואה, מעג ער, יא, ער האט גראז. ספינעטש, קיינער עסט נישט קיינמאל קיין ספינעטש, יעצט עסט ער עס ווייל ווייל ער האט בויך וויי, זיי זאגן אז ס'איז גוט פאר יא, עסט ער עס יא, זאגט ער די כלל איז ווייל ס'דא מענטשן וואס עסן סתם אזוי ספינעטש מעג ער עסן ספינעטש, ווי איז למשל א מאכל וואס קיינער עסט נישט, אויב מען עסט עס יא איז נאר פאר אלס א רפואה, אבער יעצט האט ער פשוט נישט וואס צו עסן, ער האט דאס געטראפן אין די פריזשידער, זאגט מעג ער עס עסן. ס'טייטש ס'מוז זיין אז זאל עסן א זאך וואס איז א רפואה לצורך רפואה. אויב ער עסט א רפואה לצורך אכילה, אדער ער עסט א מאכל לצורך רפואה, מעג ער, איז נישט קיין פראבלעם. איז נאר די שאלה אין די פוסקים וואס טוט זיך מיט ווייטעמינס, וואס דא זיי האלטן אז ווייטעמינס, ווייל געזונטע מענטשן עסן עס, איז עס מאכל בריאים. יא, ס'איז געזונטע, געזונטע מענטשן עסן עס, נישט א רפואה, ס'איז א זאך וואס יעדער עסט. עפל סיידער וויניגער. עפל סיידער וויניגער, יא, אזוי. מיינסט אז געווענליך מענטשן עסן עס נישט? מיין איך נישט. סאו על כל פנים אבער אבער על כל פנים. בקיצור די שאלה איז ווייטעמינס ס'איז דא וואס האלטן אז מען מעג און אנדערע האלטן אז ניין אז רוב די גאנצע וועלט איז קראנק ס'איז א קראנקע וועלט ס'נישט די פשט איז. ס'איז א מאכל בריאה, זאגט טאר מען נישט. זאגט די משנה, וסך שמן עיקרים שלא לרפואה, אדער אמאליגע צייטן ווען מ'האט זיך כסדר שמירן מיט אויל, יא די הלכה איז מען מעג זיך שמירן מיט אויל, זאגט די גמרא, אבער שמן עיקרים פלעגט מען זיך נישט שמירן, טאמער איינער וויל יעצט שמירן אויל ער האט נישט עפעס אנדערש, נאר געטראפן שמן עיקרים, וויבאלד ער מיינט נישט לרפואה מעג ער יא. אמר רב יוסף, אזוב. אזוב, עס שטייט אין די תורה אזוב, מען דארף האבן אזוב, וואס איז דאס? אברתא בר המק, ס'איז געווען א געוויסע גראז, זיי האבן געוואוסט וואס דאס איז, אברתא בר המק, און ווי ס'שטייט אין די משנה, אזוב יוון איז דאס, וועלכע איז דאס? אברתא בר הינוק, זאגט די גמרא עולא אמר מרבה חיזרא, ס'איז די גראז וואס הייסט מרבה חיזרא, עולא איקלע לבי ר' שמואל בר יהודה.